Uani aallakaatitami angut inuusuttoq 19-inik ukiulik pulaarparput. Inuk Petersen Sisimiormiuuvoq. Nuummili massakkut GUX idrætlinje ukiut pingajussaat ingerlallugu. Annermik timersornikkut aqqusaartakkani pillugit misigisalikkersaartigitigalugu isermersortipparput. Amerlanerpaartigut ullaakkut qulinut atuarnerit aallartittarpoq. Taava kisianni marloriarluta morgentræningi ingerlattarpagut. Taava apeqqutaasarpoq skema qanoq ingerlariaasia. Kisianni qulinik amerlanerpaartigut modulit kingulliit tungaanut ingerlasarpoq. Taava kisianni timersorfiusimanngitsumik ingammik marluk tungaanut ingerlasarpugut, immaqa naluara suna pissutaanersoq. Imaassinnaavoq immaqa timersornissatsinnut piffissaqarnissarput morgentræningernikuunnginnatta. Tassa ima skemat allanngoraannarujussuupajaarput. Ja. Skema allanngorartorujussuupput, sapaatip akunnikkaarlugit allanngortarput. Uanga oqartarpunga uanga ajunngilaq, ingerlarujoorpunga. Ulloq periodeqartarpunga motivationeqarnanga atuarnissamut. Ullaakkut eqiasuttorujussuullunga. Ilaanni 10 minutsiinnanngortut makittarlunga soorlu. Apeqqutaasorujussuuvoq inissisimaffik inuttut soorlu. Aalajangiusimallugu imaanniarpunga imaluunniit ajunngilaq eqiasulaarsinnaavunga. Piffissaqartarpunga, ilaanni pitsaasorujussuusarpoq ilaanni ajorpoq. Iluartorujussuuvoq taama isaasalerlugu timersortartuinnaalluta atuaqatigiinnerput. Sumiluunniit iluaqutigisarparput atuarnerni allanilu. Taava soorunami ilaqarpoq aamma timersornermik imaat aallussinera annikillinikoq kisianni suli ingerlarujoorlutik nalunngilara. Ja. Sisimiormiuuvunga taava aamma Sisimiuni GU-mut tigusaanikuugaluarpunga. Taava kisianni ima oqarnianngikkaluarpunga Sisimiormiut timersornikkut kinguarsimasut. Taava kisianni nalunngilara Nuummiut misilittagaqarnerusut. Taava taamaammat idrætlinje toqqarsimavara siunissannut qanoq ittuuninnullu timersorneq toqqammavigisuummat. Meeraanera Sisimiuni ajunngitsorujussuuvoq. Soorlu timersorneq Sisimiuni ingerlalluartorujussuulluni. Taava kisianni maluginiartagara annerpaavoq, amerlanerpaat Sisimiormiut inuusuttunut ikaarsaaraangamik siunissartik atuarnerlu pillugu timersorneq tunulliutilertaraat, taava maani allarujussuulluni timersortartut periarfissarigamikku maani timersorneq aallutiutigalugu atuarsinnaallutik. Sisimiuni taamaassagaanni ajornakusoornerummat taava manna tulluartinnerusimavara uani. Ima malunnartigaaq allaat malugisarparput assersuutigalugu unammersuarnerni holdliigittuararsuusarput tassani årgangimi unammisaqattaarnissaq. Taamaammat Kalaallit Nunaanni ikittunnguugatta taamatut tussaannartut isigisuuleqqavarput. Tassa Nuummi periarfissarpassuummata ima iluareqaara uanga. Soorunami ilaquttat kammalaatillu ullut ilaanni maqaasisarpakka kisianni oqaannartarpunga massakkut takorloorsinnaanngilara Sisimiunut uternissaq. Timersorneq pissutaallu. Inu, tassa nammineq nerisassiortarputit maani, aa? Tassa sulininni maani igaanni ajorpunga, assigiinngitsut imaattorlu. Taava kisianni piffissaqaraangamma maani igallattaasarpunga. Taava ataatama igaa maqaasinartorujussuusarput. Tamatuma nalaani. Tassa Mikigavilli soorlu timersorneq taanna pingaartittuaannarsimavit? Tassa pingaartissimavara aamma angajoqqaama pingaartitarigamikku. Tassami uanga oqartarpunga angajoqqaama aallartippaanga taava kisianni inuusuttunngoriartorninni nammineq aalajangigarivara timersortartuunissara kisianni tapersersorluaqaanga meeraanermi. Soorlu aamma aallartikkat oqarpunga, kinaassusinnut ilaasoq timersortartuuneq. Taamaammat timersortartuuniaraanni aamma anguniagaqarluni pitsaanerpaasarami. Taamaammat aamma assersuutiginnarutsigu anguniagaqarneq assigiinngitsuusarpoq atuarnermi timersornermi. Taava anguniagaqarniaraanni raangama timersorneq imaat aallaaviusarpoq. Angajoqqaanni tapersersorneqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq timersortartuuniaraanni. Meeraanermi qanoq inuuneqassanerluta, qanoq pissuseqassanerluta aallartittarpoq. Taamaammat tapersersorneqarnissaq timersortartuuniaraanni taamatut pingaaruteqarpoq. Taava eqqarsaatigisarpara assut allamut tapersersorsimasuuppanga massakkut aamma allatut inuuneqarsimassagaluarlunga. Soorlu tassa pingaaruteqartorujussuusoq paasiinnarnikuuara sumulluunniit aallutamut angajoqqaat tapersersuisarnissaat. Meeraallungali aasakkut arpanni nuannarisarivara taava Sisimiuni unammisitsinermut assigiinngitsunut arpatsitsinermut peqataasarlunga. Taava 2015-imi soraarummeeqqammerlunga Pisiffik arpatsitsimmat halvmarathonimi ajugaanikuuvunga, inersimasuni angutini. Taava Danmarkimut pigama aamma 24 kilometerimik peqataallunga. Tassani 1000 sinnilaarlugit peqataagunarput. Taava eqqaamanngilara qassinik 23-nngorunarpunga. Taava kisianni peqatinni kisima apuullunga, alla uninnarsimallunga. Taava aasaq Kangerlussuarmi Sisimiunut arpappunga, siullerpaamik. Taava 60 tiimi taanna ingerlapparput. Qanoq ingerlaannaavillusi imaluunniit pausertarlusi? Tassa pausertarpugut taava, qanormaa marloriarluta sinippugut. Naa, pingasoriarluta. Qanoq ippa taanna arpanneq? Pisunnermi allaanerujussuuvoq, sakkortunerujussuuvoq, psykiskikkut aasiit sakkortoorujussuuvoq, taava aamma timimut sakkortoorujussuulluni, nukiit ujallut qaarasaq suna tamaat sakkortuvoq arpallu. Qanoq iliortarpit tunniutiinnaavikkaluarlutit aalajangeqqillutit nuna ingerlaannassavat? Qanoq taava eqqarsaatit suusarpit? Tassa eqqarsaatigisartagara siullerpaaq saammarsaatigisartagara tassa apuukkumaasik nuannersissaaq. Tassa taanna saammarsaatissatut annertunerpaasarpoq. Taava kisianni ullup aappassaani 3 tiimit sininnikuulluta aallaqqikkatta niukka ajortorujussuusut. Tassa ilagisaralu oqarfigerusuppallaarnagu naamik uanga saperpara. Taava kisianni aqqutaani allatut ajornartumik oqarfigivara uanga massakkut arpakkallarsinnaanngilanga. Taava tassani assut eqqarsartorujussuuvunga naamik aatiinnarniarpunga. Kisianni aqqutaani aasiit nuannersiartuaaq aamma taperiarama soorlu nutaaq. Nakkaannarsimasuuguma apuutinngitsoorlugu aamma sivisuumik ugguartussaallunga nalunnginnakku. Taamaammat imaat aqqutaata qeqqani imaq nuisagami taava aatissinnaalluni. Taanna qaangerniapallannissaa pingaartissimavara taava qaangerakku tassa apuuttussanngorpunga sukataaginnartariaqassaanga. Allatulluunniit. Suu. Helikopterimik aatinnavianngilanga. Suu. 2013-imiunngikkuni 12-imi qajartortartuuvunga. Taava kisianni unammigiarnissamut peqataanissara takorloorlugu. Taava håndboldeqqilereerlungami, taamani SAK angalatitsingaartussanngorami Kangerlussuarmut. Taava Kangerlussuarmiit Sisimiunut pisuttussanngorsallutik. Taava tassani angajoqqaakka oqaloqatigeriarlugit aalajangerpunga, qaa uuma unammiarnissarunitsiinnarlugu Kangerlussuarmiit Sisimiunut pisunnissara aalajangiullugu. Taava taamanikkut ima nunamukarneq soqutigisarinngilara, qaqqamut majuarneq soqutigisarinngilara. Taava kisianni taassuma kingorna maannamut aasakkut pinngitsoorsinnaanngilara nunamukalaarnissara qasuersaariarlunga isaasalerlugu. Siullerpaameerneq taanna sakkortoqaaq aamma taamani meeraavunga 12-inik ukioqanngikkuma 13-inik ukioqarpunga. Taava taamanikkut psykiskimut sakkortoorujussuuvoq aamma immaqa meeraanerni timersortua takusimagaanga kikkut tamarmik takusinnaavaat qanoq psykeraajortiginersoq. Taava ima oqartarpunga ima pisullugu qasunanngilaq. Soorunami assigiinngitsut sakkortupput qaqqat, aqitsukkut pisunneq taava kisianni sakkortunerpaaq tassaavoq psykiskimut. Piareersarluarsimanissaq taava psykiskit aqunnissaa. Ingammik siullermeertilluni nalusarparput qaqugu apuutissanerluta. Apuuffissasumiittut naluarput. Taava tassa naammagittarsinnaassusaa taanna assut misilinneqaatigisimavaa. Suu. Ullut qassit taava? Siullermeeratta ullut arfinillit ingerlapput. Siullermeerama aappassaanilu ullut arfinillit. Taava pingajussaani ullut tallimat. Meeraalluni sakkortoorujussuuvoq qaqqamukaqattsoq ingammik ila oqaatigereernittut qaqqanukaqartarsimanngikkaluarlunga taava qaqqanukarneq nuannersivoq allaat sakkortooq misigerusunnarsivoq. Imminut unammillernissaq, tassani annerpaatut ilinniarsimavara. Taavalu pinngortitap kusanassusaa aatsaat taassuma kingorna paasilersimallugu ingammik pisoreernerma kingorna. Ataasiaannarnanga uniinnarniarlunga aalajangernerpassuugaluarput. Taava ataaseq eqqaasinnaavara qaqqamut majuarpugut. Naa, immaqa qaqilerpugut, qaqissagatalu. Taava tassani psykingaarama allatut ajornartumik meeraallunga qiasariaqarlunga soorlu. Qullilisariaqarlunga qaqugu una apuunniartugut. Soorunami maaniittunga. Apeqquterpassuit anisinngikkaluarlugit qamani, apeqqusernartorpassuusarsimapput ingammik siullermeernermi. Naammassigassiuk qanoq misigivit taava? Naammassigatta nuannersorujussuuvoq, inuit apuunnitsinni inuppassuit aamma aggeramik taavalu SAK-p taanna aaqqissussaarinikuusaa, SAK-minngaanneersut aggerlutik. Frugtisuut taavaanni mamakujuit suna tamaat apuuffissamiittoq. Apuunneq nuannernerpaasarpoq. Tassa massakkut qaammammut ataasiaq ingerlattarpagut nukkassarnertaalu skadernaveersaarnissamut, isaasalerlugu timi atorlugu nukkassarneq. Taava tassa massakkut ingerlanneqartalernikuupput ukiuni siullerni ingerlanneqartarnikuunngikkaluarlutik. Oqaluttuarerusuppiuk susimanerlutit? Ja, tassa Sisimiunut juullisioriarlunga håndbolderlunga nalaatsornerinnakku ajutoortoorpunga, håndlederinna pillugu. Taava suliaritinnikuuvunga massakkut sapaatip akunnerit pingajussaat gipseqarpunga. Taava affaanut killippunga gipseerunnissinni. Oqaatiginngilaa ima akornutaassasoq kisianni oqaatiginikuuaat eqarnerulissasoq. Kisianni oqartarpunga qujanartumik saamiugami talerpiullungalu. Taava ilimagivara aaqqikkumaartoq. Allat naperujussuarnikut aaqqittartut uanga aamma aaqqinnissara qularinngilaq. Uku finaledommerit pokalerivakka. Taava quleriaq finaledommeriunikuuvunga. Taava håndboldimi kampen spilleriga uku pingasut. Taava meeraallunga una S-68-imi kajumissaamik pinnannikuuvunga. 2008. Taava tassa taakku toqqortaatigivakka. 2014-imi U16-eqarallarmat U16-inut peqataallunga dommerkursusertoqarniartoq ullaaralaakkut. Arfineq-pingasunut qulingiluanut. Aalajangernikuuvunga peqataassallunga. Taava iterpunga ullaakkut eqiasuttorujussuaq, sussa iluamik angusaqarpallaarnavianngilanga. Taava håndbolderiaqatima makilluni, eqqaamanngikkikkaanni makinnersoq, ilagiumaleriataaraminga. Taava tassannga aallartippoq dommeriusarneq. Dommeriusaqattaartorujussuuvugut ukioq siulleq meeqqani ingammik assigiinngitsut peqataaffigalugit. Taava efterskoleriarama tassa eqqarsarpunga immaqa dommeriussaarpunga, håndbold aalluttussanngorpara efterskoleriarama. Taava kisianni Nuummut pigama ininneerujooruttorlunga allaffiitinnikuuvunga dommerioqatigerusunneriga ukiorpassuarni, ukiuni marlunni ukunani maakariarisimasara pingasungaanni taassuma allaffiginikuuaanga dommerioqatigerusunneriga inersimasut maani piutinneqanngilarsi. Tassa misigisaqarnartarsimassuaq aamma dommeriulluni tassami nalunngilarput ilaatigut nuannarineqarnerpaajuneq ajoriataarsinnaasarpoq dommerit. Soorlu illit qanoq misigisaqarfigisarpit taanna? Tassa aamma apeqquterpassuunikuupput ilumut dommeriulluarsimavunga, immaqa uninnaruma pitsaaneruvoq taama ajorsimaqiguma. Apeqquterpassuunikuupput taava kisianni piutineringerpassuit aqqusaareerlutigit. Nalinginnaalerpoq soorlu ajorineqarsinnaaneq. Soorlu dommeriut kukkusarput, aamma arsartut kukkusarput. Soorlu assigiikannertutut isigiinnarpara. Saniatigooralugu taama dommeriusarsimaneq. Inuusuttut taavalu inersimasut peqataaffissaleqqaarakkit assigiinngitsunik allaffigineqarlunga soorlu statusi Facebookikkut takullugit dommerit atorsinnaanngillat soorlu assigiinngitsorpassuit. Taava taamaattussaannartut isigivakka uanga. Oqartarpunga kialluunniit ajorsartut dommerit pisuutissinnaavaat. Aamma uanga taamaannikuuvunga kinaluunniit taamaattarpoq. Imatut misilittakkakka qaffakkiartortillugit paasinnittariaasera allanngoriartuaarpoq. Maanga tikeqqaarama imaat eqqarsartarpunga soqutaanngilaq suni nerigaluaruma. Timersortartutut taama inuuneqarniaraanni uanga isumanni, ima timersortartuusoqarsinnaavoq imaasiinnarluni, træneriartarluni. Tassa timersortartuuneruvoq kisianni aamma uanga pingaartitarivara sinilluartarnissaq, nerilluartarnissaq taavalu inunnut allanut timersoqatigisartakkanut timersorneq ajortunut pissuserissaarnissaq. Qanoq ikkaluarpataluunniit akueralugit nammineq soorlu aalajangigarimmassuk qanoq inuuneqarniarnerlutik. Aatsaat ukioq una, ukioq kingullerlu aallartinnerani taamatut inooriaasissara atiartuaalerpara, paasinnittariaasera allanngoriartuaarluni. Soorlu una timersuutigisartakkat annertunerusumik håndbold eqqarsaatigalugu. Ineriartornerit ukiuni makkunanillu qanoq nalilertarpiuk? Soorlu ulloq tamaat ataatsimiissillugu. Aap. Tassa uanga pissangagisorujussuuara ukiut qulit qaangiuppata qanoq ingerlajumaarnersoq. Pissutigalugu timersortartut naluara ikiliartornersut kisianni uanga isinni sineriak tamaat eqqarsaatigalugu ikiliartorput, soorlu assersuutigiinnarutsigu Kujataani suerukkiartorpoq pimoorussisunik. Aamma avannaani håndbold eqqarsaatigalugu ikiliartorput. Pissutaasoraara massakkut futsali Kalaallit Nunaanni siuariartortorujussuunera. Taamaammat håndboldertartut eqqarsaatigalugit pissangagivara ukiut qulit tulliuttut eqqarsaatigigaanni qanoq ikkumaarnersoq. Soorlu massakkut Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisartut ajunngitsorujussuupput. VM-i angunngilaartalerpaat, kisianni ukiut kingullerni siuariartorput, kisianni pissangagivara ukiut qulit qaangiuppata ukua unammisartut nisaasalerlugu pisinnaajunnaariartormata, pisinnaajunnaarpata taanna niveau aallaavigalugu kikkut iserumaarnersut. Assersuutigiinnarutsigu maani Kalaallit Nunaanni isaasalerlugu ima anguniagassaqanngilagut. Soorlu Europami assersuutigalugu eqqaasinnaavarput Mikkel Hansen sukataartuaannarpoq, pitsaanerpaanissanik angorusullugu, nunarsuarmi kakkannerpaanissanik angorusullugu. Taava allat anguniatarisarpaat. Kalaallit Nunaanni akissarsiutiginnginnatsigu amerlanerpaat nalunngilara tunulliuttariaqartara timersorneq, taamaammat pissangagisorujussuuara ukiut tulliuttut qanoq ikkumaarnersoq. Massakkummi meeqqat aamma timersortartut ikiliartorput. Immaqa tamatta nalunngilarput suna pissutaanersoq. Sammisagut allanngoriartorput. Teknologi qaffakkiartorpoq. Taamaammat pissangagivara uanga qanoq ikkumaarnersoq. Ernumaatima annersarivaat, soorlu ila oqartunga ukiut qulit qaangiuppata kikkuussappat. Kisianni neriuttuaannarpunga, oqartarpunga arlaat aallartitsinngippat aallartittoqarnavianngilaq. Kisianni naluara qanoq iliortoqartariaqarnersoq. Kisianni aamma isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni atugarivallaaripput. Aali sungiusarneqarpiarata tuunngorpugut. Taava uanga apererusuttaraluarpakka. Sungiusarsimasuusi immaqa ila pissartanngorsimassagaluarpusi. Taava immaqa aamma nunanut allanut unammisartunut peqataalissagaluarpusi. Assigiinngitsorpassuit. Tassami ila takusarpagut ima allaat ima oqarsinnaavugut naluneq ajorpagut sumiut isaasalerlugu finalissanersut. Amerlanerpaartaammi Nuummiusarput. Taava qujanartumik, uanga oqartarpara qujanartumik aamma Norsaq HC-kkut Aasiammiut ingammik inersimasunik ingerlalluartut takusinnaasarpagut. Taava eqqaassagaanni taanna ila aali tuunngorpugut. Tuunngorpugut aali sungiusarpiarneq ajorluta. Neriuppunga taanna katanneqarumaartoq. Ilimagivara aamma nunanut allanut unammisartut taama massakkut inuttussuseq aallaavigalugu ajunngereertigisut immaqa sineriak tamaat sungiusartartuugunik, pimoorullugu imaanngitsoq ukiut nutaamik, imaluunniit qaammatit marluk pingasut ataasiinnanngorpat aallartillutik. Kalaallit Nunaanni unammisartut taava immaqa aamma siuariartornerat annertunerulissagaluarpoq massakkut siuariartorneq ajunngitsutut uanga isigisara suli ajunnginnerussagaluarpoq.